jemaat yang Tuhan Yesus kasihi, selamat Natal. Ada sukacita, seng manganto, jang ada dusta di antara kita. Kalo tanya beta jua, beta bilang, beta manganto lai. Bapa, ibu, basudara, beta mo bilang bahwa ketika Tuhan Yesus lahir, semuanya akan sia-sia kalo seng ada orang kasi tau par orang lain. Dan beta mo bilang for beta deng bapa ibu samua lai. Samua yang katong siapkan dari tanggal 1 sampe sakarang ini akan menjadi sia-sia kalo seng datang ibadah di hari ini. Karna yang katong biking dari tanggal 1 sampe sakarang ini, yang katong siap dari tanggal 1 sampe sakarang ini for tanggal 25, bukang for tanggal 24 saja. Tanggal 24 itu persiapan, mempersiapkan diri untuk ada dalam kebaktian Natal di saat ini dan bersama-sama dengan sukacita mempersiapkan hidup untuk ada dalam perayaan Natal di saat ini. Jadi kalo katong pi tadi malam lalu seng pi hari ini, kasiang. Yang katong siapkan dengan berbagai macam hal yang terjadi, dengan segala sesuatu yang biking katong ayu cape, mengeluh dan sebagainya. Kalo hari ini maso, seng akan sia-sia. Seng rugi. Tapi kalo maso tadi malam, hari ini seng maso. Karna setiap dapa, "Mo pi mana mama?" "Mo pi bali baju Natal." Padahal Natal dia seng maso. Maso tanggal 24 persiapan Natal. "Mo pi mana mama?" "Ih, manyimpan su lala lai, barang mo Natal." Padahal Natal seng maso ibadah. Ini koreksi for beta deng bapa ibu samua. Katong yang senantiasa ada dan kalo betul-betul memaknai Natal itu, katong datang hari ini, bukan tadi malam saja. Karna beta mo bilang for katong semua bahwa Natal bukanlah soal baju baru yang bagus. Beta mo bilang for katong semua bahwa Natal bukan soal pernak-pernik yang indah. Natal juga bukan soal makanan yang mewah dan enak, tapi sesungguhnya Natal adalah cinta kasih yang tetap katong ada dan tetap terjalin di antara katong pung hidup, yang siap memberikan damai sejahtera di tengah-tengah katong pung hidup dari hari lepas hari. Tema khotbah kita, tema Natal kita, marilah kita pergi dan berjumpa dengan Juru Selamat Kristus Tuhan. Tema ini sebenarnya mo mengajak beta deng bapa ibu, kalo su abis Natal ini katong mo biking apa? Kalo su dengar khotbah tentang perayaan Natal di saat ini, pulang lalu katong mo biking apa? Kalo cuma bilang pulang lalu berjumpa deng Tuhan, katong su biking akang dalam ibadah ni. Tapi yang menjadi pertanyaan, apakah ketika berjumpa dengan Tuhan hanya sebatas katong beribadah saja, berjumpa dengan Tuhan hanya sebatas katong naikkan doa saja? Oh, tidak. Berjumpa dengan Tuhan itu ketika katong ada dan di antara orang-orang yang paling hina menurut katong, di situlah katong menemukan dan berjumpa dengan Tuhan. Kadangkala katong cuma tau pi ibadah. Iya, su berjumpa. Belum, Bapak Ibu. Katong beribadah, berjumpa, baku dapa deng Tuhan, tapi segala sesuatu yang katong biking di tengah-tengah katong pung hidup seng sesuai dengan apa yang Tuhan mau, percuma. Kadangkala katong pung alasan banya. Gembala-gembala Tuhan pakai untuk menjadi saksi kelahiran Tuhan. Gembala-gembala ketika diperintahkan untuk datang dan mau berjumpa deng Tuhan, dong seng bilang, "Tuhan, malaikat, katong ada dingin barang di tengah-tengah lapang yang luas, terbuka." Dong seng bilang, "Katong seng tidor, katong manganto karna jaga ternak dari malam sampe pagi, pagi sampe malam." Tapi ketika dong dengar itu, dong pigi dan berjumpa dan lihat apa yang malaikat bilang, "Oh iyo, batul e." Tapi bukan hanya dong datang dan berjumpa saja, tapi dong pulang lalu dong bikin dan dong bilang akang, dong viralkan akang bahwa iya, Yesus telah lahir dalam palungan yang penuh dengan kesederhanaan. Yesus yang lahir dengan kesederhanaan, Dia akan menjadi Raja Mesias. Jadi dia seng baku dapa deng Tuhan sa. Dia seng datang berjumpa dengan bayi itu saja, tapi dia jua pulang dan dia sampaikan kepada orang-orang. Untuk itu beta deng bapa ibu basudara, anak-anak, saat ini katong su ada ni. Katong sudah ada dan memperingati, merayakan Natal, lalu hanya sebatas itu saja lalu pulang. Katong tunggu orang datang pegang tangang lalu katong bersukacita, tidak sebatas itu saja. Tapi beta deng bapa ibu, mari katong hadirkan damai di tengah-tengah katong pung hidup. Apa artinya segala sesuatu yang katong sampaikan, yang katong siapkan, tapi pulang dari Natal ini, hati tetap penuh dengan kebencian, hati tetap penuh dengan iri hati, bagaimana mau berjumpa dengan Tuhan? Katong semua diajak berjumpa dengan Tuhan. Baku dapa deng Tuhan dalam bentuk apa pun. Karena kadang katong bosan lai. Tapi percaya, baku dapa deng Tuhan seng ada sesuatu yang sia-sia. Kalo katong selalu baku dapa deng Tuhan, tidak ada yang mustahil. Tapi kalo mo baku dapa deng Tuhan, bukan bagitu-bagitu sa. Ada iri hati, biar baku dapa dari malam sampe pagi lai. Sabar e. Jadi ketika katong ada dan ajakan tema di saat ini untuk berjumpa dengan Tuhan, belajar dari gembala-gembala, orang-orang yang tidak berpendidikan, orang-orang di pinggiran, orang-orang yang tidur lebih banyak di luar rumah, yang cuma kerjanya menjaga ternak, tapi ketika disuruh dan berjumpa dengan Tuhan, dong pigi dan tidak ada alasan. Dan ketika dong berjumpa deng Tuhan, dong pulang dan dong biking akang, sebarkan tentang kelahiran Tuhan. Beta deng bapa ibu hari ini juga katong ada. Lalu pulang, lalu katong biking akang. Biking akang, biking bagimana? Oh iyo, ibadah katong baku dapa deng Tuhan, tapi terlebih lagi kenyataan hidup hari-hari. Sapa pun di antara katong pung hidup, kalo ada iri hati, ada kebencian, ada kesombongan, lapas akang. Supaya katong juga bisa menyampaikan kabar sukacita for orang lain. Supaya katong juga bisa baku dapa deng orang lain. La su mo abis taong ni, supaya katong maso taong baru jua deng hati yang sukacita. Karna untuk apa katong menyampaikan kabar sukacita, tapi katong seng sanang deng orang lain? Ada kebencian, ada iri hati, ada kesombongan. Mari Bapa Ibu, berjumpa deng Tuhan itu kalimat yang paling gampang. Katong baku dapa deng Tuhan itu hal-hal yang katong pikir itu gampang. Tapi kalo mo biking akang, sataong satu kali. Kalo mo biking akang, katong lia keadaan dolo. Untuk itu mari Bapa Ibu, katong sakarang ini sudah diberikan kesempatan untuk ada dan merayakan Natal. Katong bersukacita, katong bergandeng tangan, mari katong saling mengampuni. Katong buka hati, tetap katong baku gandeng tangan, tetap katong hidup sejalan bergandeng tangan, dan tetap memuliakan nama Tuhan. Itulah arti Natal sebenarnya bagi beta deng Bapa Ibu. Untuk itu mari tetap bersukacita, tetap berjumpa deng Tuhan. Semua yang katong gumuli pasti juga Tuhan jawab ketika selalu berjumpa dengan Tuhan. Dan semua yang katong lakukan dalam hidup hari-hari, Tuhan perhitungkan itu. Dan ketika katong ada dan memuliakan nama Tuhan, di situlah katong tetap ada dan merasakan pertolongan dan campur tangan Tuhan. Tuhan sayang katong semua, selamat hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Amin.